Nunatsinni tassa inersimasuni assammik arsarluni pissartanngorniunnermik peqataareerlusi normu 2-nngorlusi. Utiinnakaseqaasi tassami. Ataatsimut isigalugu pissartanngorniunnerup nalaani Nuummiinnersoq qanoq oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Tassa Nuummiinnerput oqaluttuarilaarsinnaavara imatut. Aallannginnitsinni siunniussaqarpugut Nuummukannginnitsinni pissartanngorniunneq eqqarsaatigalugu. Taava Nuummut tikikkatta taakkua pilersaarutigut aallaavigeqqinnaarlugit Nuummiinnerput ingerlapparput. Unamminerit suusut nalunngilagut suut unammisussaallugit, kikkut siulliuttussaallugit, kikkut tullii. Tamaasa nalunngilagut kikkut tulleriiaarnerat. Taamaattumik unammineq tikinnerminngaanniit unammineq siullermut piareersaatigut ajunngitsorujuupput. Taava uagut inissinnissarput eqqarsaatigalugu, pitsaasumik inissinnissarput eqqarsaatigalugu aallaqqaataani sukataarnissarput aalajangisimallugu pissartanngorniunneq aallartipparput. Taava Qaanaarmiunooratta arsaqatigiinnerput isumaqatigiissutigut malillugu ingerlasoq takusinnaagatsigu ingerlalluaannarparput. Taavalu unammersuarnerup naggataani isertitaat peqqutaasinnaammata ajugaarujussuarnissarput siunertaralugu unammivoq. Ulloq siulleq. Ukua sungiusimavaat ukua unammiartartut ullormut qanoq ullup ingerlanissaanik pilersaaruteqarnerup ersersinnissaa. Qassinut susoqassua, sumukartoqassua, qassinut nerisoqassua, qaqugu oqaloqatigiittoqassua. Unamminermut qanoq piareersassuugut, unammilernermi qanoq kissassissuugut. Tamarmik qanoq ingerlanissamik isumaqatigiissutit aallaavigalugit ingerlatsisarpugut. Taamaalilluta unammereernerup kingorna qanoq nerissuugut, unammereernerup kingorna qanoq qasuersaassuugut, qanoq oqaloqatigiissuugut. Taakkua tamaasa isumaqatigiissutigalugit schemanngortillugit inissittarpugut. Taamaalilluta kikkut suniarfamik oqalunnata nalunatigut suliassagut suunersut ulloq ingerlattarlutik. Taava naluneq ajorpaat qaqugukkut susussaallutik, soorlu ingasussat qaqugu pisiniassappat, qaqugu ingalissappat, qassinut qaleriissappat. Soorlu tamakkunnguit tamarmik iluaqutaasussaapput arsaqatigiit ataatsimoorlutik ingerlanissaat eqqarsaatigissagutsigit. Soorlu ataasinngornerminngaanniit unamminerit ullormut ataasiarluta unammisarpugut. Taava tallimanngornermi taamaallaat marloriarluta unammivugut. Tassa unammineq siulleq taavalu unammineq kingulleq. Tassani piareersarnerput, marloriarnitsinni piareersarnerput eqqarsaatigalugu equsuulaarpoq, kisianni sapinngisarput tamaat naammassiniarsarivarput qasuersernissaat, nerilluarnissaat, imerluarnissaat, soorlu sinilaarnissaat, taavalu eqeersaqqinnissaat taanna. Iluatsittorujuuttut isumaqarpunga. Taamaattoq unammineq ullut tallimat iluanni arfinileriarnerput pikkunaqutaavoq ullormi tassani. Nalunngilarput arfininngornermi freertussaalluta, taamaattumik aamma unammineq kingulleq assoroorpugut aqaguani unammisussaannginnami. Taava sapaamut piareersarnerulluta arfininngornermi. Unammineq una kingulleq marloriarnerput eqqarsaatigissagutsigu unammineq immaqa immikkoortuat siulleq angummassinnaasutut isikkoqarpoq. Taava unamminerup immikkoortuata aappaani aallartilaaginnarluta qasunera malunnarsivoq soorunami. Taavalu eqqarsaqatigiinnerit isumaqatigiissutit iluatsinngillattaalerput. Taamaalilluta takusinnaavarput suli qasujaannerusinnaagaluarluta. Pilluaritsi. Qujanaq. Nå, qanoq? Ullumikkut qasoqqanngorsuarpit imaluunniit? Qasoqqannginnerugunga tassa. Kisianni tassa malunngilaarpara timera assorulaarsimavoq. Qanoq ippa tassami unammisasi isiginnaarpatsigit tassami aallartinngitsuusakkaluarpusi? Tassa aallartinngitsoornitsinni immaqa taanna kinguaassutiginngitsoq, immaqa aamma tamatta pissangalaarnitsinni. Aatsaat tamatta finaleratta. Finale aamma sakkortulaarpatsigit. Unammeriaaseq ukioq manna eqqarsaatigissagaanni Una upperiinnaavipparput iligiittut arsarnissarput. Pissutigalugu iligiinnut allanut sanilliulluta mikineruvugut. Taava nukikinneruvugut timikkut. Taamaalilluta nukittussutigisussaavagut suleqatigiissinnaanerput holditut. Taavalu upperiinnaavinnissaat taakkua anillaateriaatsit assigiinngitsut sungiusariikkagut. Atorlugit anillaassinnaanerput taavalu isertitsisinnaanerput. Qanorluunniit kinguaraluarutta uisakajaalinginnissarput taanna eqqarsaatigalugu arsarnerput piginiarsariinnaavipparput allanut aqutsinaveersaarluta. Taamaalilluta taanna upperiinnaavikkatsigu aqutsisoqarluta suleqatigiissutigigatsigit taakku angusagut tassuuna pitsaasut oqaatigineqarsinnaavoq. Mikili. Mikili pilluaritsi. Qujanarpak. Qujan. Torrak qanoq, ullumi qanoq? Qasulaarpunga suli. GM-imi tamaat unammisariaqarnikuuvunga. Ima. Ippassaq qanoq eqqaasinnaaviuk arlaannik? Qanoq? Ippassaq qanoq arlaannik eqqaasinnaaviuk? Inuit. God stemning. Aamma allaaneruvoq unammineq. Taamaattillugu. Unammisasi aatsaat taanna pinartigiuk? Taamatut uagut unammiinnaavinnikuugatta taakku arsaqatigiit ikattut pitsaarrakkami. Taava taarsiisinnaallutik GM-i tamaat qanorsuarluunniit. Kisianni tassami. Aamma ulapporissuarpisi arsaq? Tassa tusarpara taamatut suleqatigiinnaavikkattami tassa. Taavalu Muuse aqulluarmatigu. Inuit qanoq oqartarpa? Inuit qanoq oqartarpa? Tassami naapikkaangamisoq tupaallatsitsisut. Tassa arsariaasipput nuannarisorujuuaat taanna tusallattaaginnavipparput. Taavalu aamma tupaallaatigunarpoq aamma allat klubbit unammillerneqarnerat. Piareersarluarsimanerput taanna maluginerpaavara taamaalilluta suleqatigiissutigisinnaagatsigit. Ukua eqqarsaatigigukkit soorlu akeqqagut qanoq piareersarsimaffigissavagut, qanoq malinnaaffigissavagut. Uanga taakkua sungiusaasoqatigalu qimerloortarpagut unamminerit. Taavalu taakkua aallaavigalugit piareersartarluta. Kisianni uagut arsarnerput isigiinnavipparput. Uagut una qanoq aaqqitassaqartugut tulliani unamminissaanut. Suunukua eqqumaffiginerusariaqarivut. Taakkua eqqartortuarneratigut isumaqarpunga arsartut taanna paasilluarlugu aammalu tigulluarlugu unammeqataanermikkut takutikkaat piareersimallutik. Imatut illit sangusaqattaarujussuartut misiginngilatit tassami aana. Suu, nunamut tunnganiarsarivugut aamma imatut paasillugu aallannginnitsinni siunniuteqqagatsigu ukiut kingulliit pingasut inissisimanitsinni pitsaanerusumik angusaqarnissarput siunertaralugu angalaniarluta. Tassa isummat atukannertorujuullugit kampi ingerlasarpaat tassami. Tassa allannguiniaraangama aamma namminneq arsartut suleqatigiilluta uagut soorlu arsarnerup iluani arlaannik aaqqitassaqarpat uanga kisima utaqqineqanngilanga arsaqatigiit tamarmik siunnersuuteqartarput aaqqiissutissamik. Taava taanna nukittuneruliffigivarput ukioq manna ukiuni siuliini sanilliullugu. Ukiuni siuliini uanga suna tamaat aalajangertarpara. Qanoq arsassanerluta, qanoq taarsiissanerluta. Taava massakkut suleqatigiissutiginerugatsigit nukittunerussutigivarput taanna. Nuannaarutigaara Qaasuitsup Kommuniani kommunalbestyrelsi sinnerlugu nunarput tamaat assammik arsarluni pissartanngorniunnermi pitsaanerpaat tulliattut inissittut tassa normu to-nngortut angusaanik tikilluaqqujumallugit tikilluaqqusinnaagassi. Arsartusi allanngorarpallaaratik ukiuni taakkunani pitsanngoriartorfiini ataatsimoortinniarnerat maannakkut iluatsissimavarsi tassami. Qanoq suli sivisutigisumik ataannarnissaa taakku holdit naatsorsuutigaat tassami. Ukua massakkut iligiit eqqarsaatigalugit allannguuteqangaarnavianngillat. Aallartussat apeqqutaajumaarput ilinniariartorlutik. Massakkut aasamut naammassisussaaqarpoq soorlu GU-mi. Ilinniaqqinnissaminnik oqariartuuteqartut. Taava peqqutaassagami taakku aallarpata arsartut nutaat imaluunniit arsaqatigiit allat qanoq sunniuteqarsinnaanersut iligiinni. Tassa massakkut sæsoninaagaluartoq sungiusarneq ingerlaannartussaavoq. Taamaalilluta nutaat imaluunniit nutaat taaneqarsinnaasut ukua iligiit 20 missaaniittaramik inuusuttunut nutaanik tikittoqassaaq immaqaluunniit aamma massakkut inuusuttatsinni ilannguttoqassaaq inersimasunut. Taakkua taava isertinniarnissaat iligiinnut arsaqatigiinneq eqqarsaatigalugu. Taavalu aamma nukkassarneq taanna amigaatigisorujussuusarput malugisarput. Aaqqissuussaanerusumik ingerlatissuarput. Taanna arsariaaserput allanngortinnavianngilarput, allamik sungiusaasoqaleruni immaqa allatut arsariaaseqalissapput. Taanna arsariaaseq pigisarput uagut aallutiinnassaaq. Normaalippat ulloq sinnera qanoq tassami atorpiuk? Tassa soorunami nuannisarpugut angusaq kusanartorujuugami ukiut kingullermik naleqqiullugu. Unammisat aatsaat taama pikkunartigisut qanoq misiginarpa tassami? Tassa ukiut ukua top 4-iusassuit soorlu NÛK, SAK-kkut ajugaaffiginikuunngisagut ajugaaffigalugit nuannerpoq. GSS-imullu unammeqqaaratsigit målinik sisamaannarneq ajorsarluta angusaq kusanartorujuuvoq. Ippassaq arsarnersi tassami aallartinngitsuujusakkassi taanna qanoq tassami? Qanoq misigiviuk tassami? Soorunami aallartinnerlulluni qanoq. Tassa qanoq nukillalaarnalaarpoq. Siullermik unammeqqaaratsigit aallartilluaraluarluta ippassaq. Tassa kisianni akuerinnangassaaq. Nuannerluni. Pissangalaartusi aamma tassami malunnalaarami isiginnaarlusi. Suu. Soorunami finaliummat pissangagatta immaqa aallartinnerlulaarpugut. Kisianni immeqaat tassa. Suu. Neriunartorujuupput soorlu arsartorisaakkakka allat inuusukkallarmata arsartorisakka aamma oqariartuuteqarput usorussimallutik, taamaattumik aallarteqqinnissaanik kaammattuivunga, taamaalilluta takussuarput qanoq holdit iligiilluunniit allanngortigisinnaanersut. Kisianni nukittorsagassartaqarput taavalu aamma pitsanngorsartuartussaassuugut arsartut arlaalluunniit peeraluarpat. Taamaalilluta taakku nukittussusaat pigiinnarniartussaavarput. Uatsinnut pisussaaffilerpugut angusarissaaratta. Taava aamma taanna attanniarsarissuugut. Ukua soorlu inuusuttuaqqat marluk ilagisagut eqqarsaatigissagaanni taakkua peqaapajaavinik aamma allanik peqarpugut. Taakkua peqqutaaginnarput aamma qanoq tunniussimatigissanersut, sungiusarusutsigissanersut. Nammineq kajumissutsimik peqataasartuugamik. Taava aalajangerunik peqataaniarlutik peqataaginnaavittariaqarput. Taava taanna aamma paasitikkusupparput, piffissaq killilerujussuarmik sungiusarneq iluaqutaanngilaq. Ukioq kajallallugu sungiusarneq iluaqutaavoq. Aatsaat taamaaligaanni angusarissaartoqarsinnaavoq. Taanna oqariartuutigissavat. Illit kikkut niuffiarneruinnga ullumikkut? Norsaq HC-kkut tikilluaqqujartorpakka aamma ernera ilaammat. Aap. Nuannaarlunga persuarsiorlungalu aappalaartulikuttoorlunga niuffiorpunga. Nutaat imaluunniit peqataanngitsut massakkut eqqarsaatigissagaanni peqataaniarunik assorornerusariaqarput, tunniusimanerusariaqarput, takutitsinerusariaqarput. Taamaalillutik iligiit iluanni unammineq, peqataarusulluni unammineq aamma qaffassaataasarami. Taamaalilluni pitsanngorsaataalluni. Taakkua peqqutaasorujussuupput qanoq massakkut angusatsinnik sunniutissanersut. Hello. Pilluarit. Qujanaq illillu. Qanoq? Ajunngilaq. Tassa. Tikilluni. Nuanneq. Saqannersuarluni. Nuannersuaq. Nå. Ulloq sinnera naapinniarpisi imaluunniit? Tassa ilimanarpoq arlaannik naapilaassuugut. Okay. Ingerlaannaq qimalluni akunnalaarpassi. Isummat tusarusunnalaarpoq tassami. Finale tamatta takoreerparput aallartinngitsuusangajaagillusi inersuaq nippaalluni. Illit isiginnissigalugu qanoq ippa? Akuerivarput ajorsarujussuarnerput. Taamaattoq ullut siuliinitut arsannginnerat pakatsissutiginarsinnaavoq, taamatut oqarsinnaavoq. Kisianni paasivarput aamma qanoq aallartilluarneq pingaaruteqartigisoq, unamminerup aallartilluarnissaa. Qanoq sukataarusussusermik takutitsisariaqarneq ingerlalluassagaanni unamminerup iluani. Ulluni siuliininngaanniit allaanerussutigivaa pissanganeq inituallaalaarami. Taamaalilluta kukkullattaarnigut iluatsinngitsuullattaarnerit akisoorujunngorlutik. Taamaalilluta angummassinnaanerput takorlooruminaalluni. Kisianni upperiinnavipparput isertitsisinnaanerput taavalu aamma arsarsinnaanerput. Taamaattumik målit 16-inik ajorsaraluarluta imaat aliasuutigerujussuanngilarput, naak takuneqarsinnaagaluartoq ullut siuliininngaanniit allaanerusumik arsartut. Ulloq taanna sapaat finalerfissaq eqqarsaatigissagaanni soorlu illoqarfitsinninngaanniit qanoq tapersersorneqartigineq malugivarput, aamma arsartut malugivaat. Soorlu timersortarfimmi isiginnaaqatigiinnissaat illoqarfimmiut. Taannartaannaaluunniit eqqarsaatigalugu tupigusuutigisorujussuuaa qanoq tapersersorneqarneq eqqarsaatigalugu aammalu Inussivimmi qanoq Aasiammiunut tapersersuitigisut takusinnaallugit assut nuannerpoq. Taavalu taamaallaat uagut arsarneq aqunngitsoornera taavalu aallartinngitsoornerput tassani ugguariinnarpara finalemi. Ilissiulluni ippassaq ulloq qanoq misiginisiulissami? Tassa pissarsiaqarnarpoq nukitsigullu sukkassuserlu sungiusassagit. Akeqqagut nukittoorujussuugamik qeqqaniittut. Taava pissarsiaqarnartupilussuuvoq qanoq sungiusassanerlutik. Aallartinngitsuunisappusi ippassaq første halvlejersuup tamaat qanoq tassami frustrerilaarsimassuusi erloqinalaakujulluni? Taamatut. Sunaana peqqutaarpasittoq? Pissanganaq peqqutaaneruvoq uani aatsaat senioruni angutini finaleqqaarnerput pillugu. Taanna. Misilittakkat peqqutaalaarsimajunaarami tassani. Suu, taamaappoq. Qanormi to-nngorluni ippa? Nuannerpoq, assorsuaq nuannersorujussuuvoq. Inersimasunut taamanna aatsaat pernarluni finalimut to-nngorluni angusaq kusanaruttormat. Immitsinnut kaammattoqatigiissuartarluta assorsuaq kivitseqatigiittarnerpullu. Finale aallartimmat qassit sekundit qaangiummata tassami pakasartilertusi ilaa paasinarsigami taava eqqarsarnarluni, nå, allanngilaq qanoruna. Arlaat immaqa oqallisissimasariaqaraluartut immaqa oqallisiginngitsoorsimavaat. Una uagut timeoutiaannginnerput aallartissutigineq soorlu. Tallimanngornermi unammigatsigit suna tamarmi iluatsikkami isaatitsinerit, taava uani massakkut annaatseqattaarlutik, arsarneq arriinnerulluni akeqqagut piareersimanerullutik. Taakkortaannaaluunniit eqqarsaatigalugu appakarnissaa upperigaluarpara aallaqqaammut. Taamaattumik sivisoorujussuarmik timeoutinngilanga. Taava kisianni piareersarluarsimapput akeqqagut, nukittuffigut tamaasa matussuserniarsarivaat. Uagullu arriinnerusuusilerluta taamaalilluta piareeqqannginnatta timitsigut eqqarsartaatitsigullu. Taanna sanngeequtigileratsigu unamminerup aallartilluarnerup ingerlallualereernerani. Soorunami upperigaluarparput aamma ingerlallualersinnaalluta kisianni arriilaarami taannartaa. Nikussaarmata ulappuserlutillu ilissiulluni aappaatigut taama nutaajutigalusi naapinneri aamma tassami ilissinnut immaqa nuuttoqalaarsimassuusoq soorunami pissarsissutaangaatsiarluni tassami første håndimik imaattoq atorparsi misigivarsi taama hold nakuutigisut unammillugit. Una aamma alunniukkami taamatut Taama sakkortutigisunut unammiuinnaq taannartaa assorujussuaq aamma pissarsiaqartigivarput. Naak Ilulissarmiut unammineritigut takusaraluarlutigu aamma nikingasarat massakkut naligisagut amerlanerusuusigamik ukioq manna. Taannartaa assut iluaqutigivarput. Taamaalilluta aamma unamminerit allat taamatut takkuppata suli piareersimasinnaanerunissarput aamma ilinniarfigivarput tassuuna. Ippassaq ulloq qanoq ippa? Nuannertorujuuvoq aamma misigalugu holditut taamatut nuannaartorujuulluta misigivarput finale ajorsaraluarluta kisianni angusaqarpoq kusagivarput. Aamma GM-erluaqaagut isumatsinni. Aamma nuannaaqaagut. Angusarsimi qanoq, tupaallaatigaasiuk imaluunniit tassami? Soorunami neriuutiginikuuarput angusarissaassalluta kisianni nalunartinnikuusimavarput sumiinnerluta. Kisianni soorunalimi neriuutiginikuuarput taama angusarissaartigissalluta aamma piviusunngorpoq. Aamma tassami arsariaasersi ilissi allaanerulaartorujuusoq takutipparsi. Aamma tassa ukiorsuaq tamaat tassa tamakku piareersaatiginikuullu. Suu tassa arsaqatigiittaleqqaarattamiilli taanna arsariaaseq ilinniarnikuuarput aamma taanna atorniarlugu GM-imi siunniussarinikuuarput aamma upperalugu taavalu pikkoriffigut atorluarlugit taamatut angusarput kusanartut anguarput. Assut, aamma ippassaq unamminersi aallartinngitsuungajavillusi første halvleg naavarsi qanoq? Tassa naalliunnarpoq soorlu nukippassuarnut atuigaluarluta aallartinnaveernerput taanna nalunngilarput immaqa tamatta. Immaqa aamma taamaattumik aamma ajorsarnerput taama annertutigilaarpoq. Unammeqqaaratsigit assut unammilluaratta aamma. Suu taanna soorunami peqqutaaqataavoq finalemi taanna aallartinnerlunnerput. Immaqa misilittakkit taakku apeqqutaalaarsimassapput. Apeqqutaaqataasinnaapput taakkua soorunalimi. Inuusuttorparujuugatta aatsaallu finalerluta amerlasuullu aatsaat GM-erlutik. Suaarpassuaq peqqutaasinnaapput. Tassunga. Tullissaanut qanoq suli taamatut ingerlarsorniarpisi? Soorunalimi tassa aamma eqqaallattaareerparput ilutsinni, taamatut aamma angusarissaqqikkusulluta. Aamma taamaattumik sulisariaqarpugut aamma sungiusarlutalu taamatut angusarissaqqinniarutta. Aamma pissarsingaatsiarpusi soorunami tassa? Ilaana. Pissarsiaqangaatsiarpugut, aamma misigisaqalaavissorpugut uani GM-imi. Assut. Ukua mesteriusarnikuusut første holdimi taamatut misigilaarlugit tassami. Arlaannik immaqa nuuttoqalaarsimassaaq soorunami. Tassa uku nakuunerpaajuaannarsimasut GSS ukiut arfinillit kingulliit. Assut arsaqatigiillaqqipput aamma nakuupput arsartunngillutillu. Aamma takutippaat finalemi qanoq arsartunngitsiginerlutik. Inersimasuni aatsaat medaljennapput Norsaq HC. Aatsaat uagut angutit tallimassaannik imaluunniit tallimassaannik peqataalluta medaljennapput. Norsaq aallartimmalli malinnaaffigigatsigu tassa aallartinniartorammalli. Angusarissaarnera nuanneq.